Team Karbiang Long ke jas matum awangbe tik epran imui tami padamji seta kachesong aphi chirui content creator atum ke thanta baputhak Karbiai khei aphan dia hangnangji angtong tikathar BGR puthak kachesong hunger strike pinipen nitroxy mate irui ke chok seta council authority pen thangnat alam kapali avelang Pinpur में कचेसोंग अमीकांग थुर के ट्रेंग पुलोटे वेस्ट कार्बियांग लोंग पेन हेलो लपेन सोंग bahang की पथेक अवुर की थुर पुलोटे ईस्ट कार्बियांग लोंग हेलो कार्बियांग लोंग के कचेसोंग लपेन पॉलिटिक्स के पथे पार पे गजॉ पुसी अनिंकान पथोन इले नॉन जोंगदाम नंग BGR कचेसोंग लपेन पॉलिटिक्स के पथु ई अजॉ पुसी दामबोम लो अपोर्टा पदामबोम लो सोंग अमेन लपेन कुमातनी अमेन en ipin pen Karbiai kheipu pathesi kherunialong choche junje kachasong pini pen nitroxy kepleng seta madu arling ke theta pini arni anta khumrida mabang avelang pusi pherang kiang no chathang alang li tumaki mang la case tuliram rong hang mate team Karbiang long atum bangso puthak nang chingwai ve la pen nang humri retik nilitum aprantame padam nang seta hunger strike ke chen mate aphi chirui lapenjong si team Karbiang long ke jas jong si wangji pulote nilitum aphan pachini nangji la sohot nilitum inut bang hini ke chingki ke rat am uluk pensi chingki chethanji pusi ase ke thepen ninje pong madu content creator atum non thangnat chinidum depen lampaklang dum tap nangdi non malong social media long chathang plubdu sik schedule along le long ke non tribal ta do un lapen BGR along le long ta ke che sotum dolong pu ke than ke ove ki mia phan kapabang hu chotlo lasi lason kaning che plup ke Karbiar wada phansi aking phu patong si dia hangvek nangji pusi bangso ka che songalong ove ki mia songja pu ang toin tikathar lamthi paklang Karbiang long arlo ke la kusam alam ke jokta ninge je pinlan six schedule arlo tribal area arlo ke keche ke bekona mana asotum da dolong puke jokta ninge long pinlan ni garjong ni pinlan garjulong cheng no lage lasila ke lama so gali lage lam the pik lapen rara phan ka pamang gut he pik hang jang no lage a hokbet ke akeng kupatong ruisi rara phan dia chang ni lage lam so gali lage non ki bang ji owe ki bidum piloma thapoke Karbiang long along leki ituma permanent kali tangho jokta dolong tangho pusi lage ma tharong ko sita non da peklar tudet po halaso India kachari aron along indeng ke sirkep along sike tok dolo inut India aso Bharat aso apok etlo pulo tangte India Bharat angkang thethe bibi arpan arjonjon ke konatma ke doji konatma ke thakji aling haling damlong posi puro sita hala dang seta pubang donang hala bang abe khante dia pulo dang de pilo alam thigele bangke pini ke men kon a ansi rar ha bichu pruilo ala thanda aling sita si hala seta pudolang nangli Bharat aso apok etlo pulo tang de India adet angkang thethe bibi arpan arjonjon hok damlong posi pu seta me inglong aso atuma phan ke rai koma joini nang litum tribal area lo kindu dam bangke chiri nangji mane ke khang do restriction mane ke khang do hala bang khan the tang de pi dak ke Karbiang long la ke tribal area lo protang de inglong so tum ke do ke thak thai lo protang da ka bangke aling hang ling ke do thak dam long le lo pusi dak ke la dak pe tok do lo lasi la ke lam aso kali pusi nili dara para thaning tung no la pe la pusona lam ke monon phi ke jok ta la ke Ningje je dadangi pusi chuling didulo punon Karbiang long jut elo nang jong he pule jong he ning chepang tang no jale nina na Karbi ke jut elo non ke aphai si abidat lo aposi halaso content creator tum ponoi youtubers atum ponoi ethevet sing pupo youtubers tum content creator tum mangta the chini ne polotang te lam ning je bare tang nei patini pa me noi lang pe me noi arona tang bang alang li charli peme claim pame hal sopen bangsi claim ignang pu thang bang bela pu rada phan kapamang hu rada phan la puson palu palom je phan la pen isi bangke rada mo isi misconception la bangke do thukok ji
nasi halaso bangke badu noi nili komane hanse sang homane terang sohmane ba badu mane lipu pelo content creators apen youtubers tum badu bang punoi aron chini peme alam chini peme benle video bang selamik noi ba kali pulutang te selam le denoi he kapa mang hala bangke klemik rang ne hala bang lo athina choche tunje asai ke deng pulutang te ahok te mang Karbiang Long arat doan same chini ani sibak ke choche ke junje same kivik do same non ke hopta nang pleng elo sitame alang li inut alsi mandet pen laan dia ke motha parsi dam the pulutang te alang li rat apan cari thegi ke pusong lo la ke mang humi me alam lo lasi alang li sai suri sai pharo le do sitame labang so kisu manong alang li nang ciklang te wang te usini hin pen alang li khan jong ramji piniar ni alang li kupi posi richong hoi kang ni long lo serang hoi kang ni long lo richo kutup alang li kupi posi kaciku pulong lo ma pulutang te lake Karbiang Long ora atok ano ke do kar bido an same alang li khan ador ke do abuhut ke jok adoy mesi alang li richo ang hoi kang ni long lasi nang li jalakhan nangji nang li patak matha parsik nangji nang li batai si richong hoi ni long lo nang li kai long richong hoi ni long werwe nang li public si dorkar nang li amuluk si nangji rat si nangji pulutang te nang li keklen kita maprang si kepaklang tha nang li ani bang mas joining ke dengge nang li akordo ta nang li somar akisum ape boy jong si chini ne pulutang te nang li phan rada tum kuson si nang li phan ador ke do abut nang ke jok bang dopo labang mahu memelo nili tum ining takiduk lo ining taki oy lo piniar ni okor nili tum ladak takisong ke nili tum jungjung ali kali nili tum ke ahok nili tum kek je alang li tum da tuje jungjung ka song tum da nili tum rong asar tum amekar pinak kumanya alang li tum rong asar do manja terong terang tahai nasi alang li tum tuje jungjung pe jong si kupine sundet kupine kulute labang ekosong ko nili tum rong asar amekar si labang ke ladak kalukson do pokko lasi labang so bangke nili tum pini nau hindi nang poklo mate KC authority aphan nili tum pini rong sar hoi pen lam the kapali ji alam ke la ko hello je alang li tum kachisong pini ani BJR aphan kachisong ni troksi choche junje labang so kachisong bangke kupine jong si mu chilo janglot mate alang li tum kupine ki sung ki photo ko pulute lake Karbiang Long Thomas Council authority tum si adai chi anako labangke ajata pasung long le lapen ke prabjin pen non amat Karbiang Long Thomas Council KC authority tung dak wang pen labang su BJR aput hak lapen ke long le phelang aput hak ladak wang pen mekar mithur rong asaru basar ke thikiding do pet pen dak radang lu wang pen Karbiang Long Thomas Council authority tung dak wang nang ko prabjin pen lapen ke nili tung Karbiang Long Saramai tung etheki puji la pohelo je Council authority tum ta kaita pubom je 1951 pen aphang ke ba tumsi longle potalom toji puselang tum pubom bom bon sita pinyani bangke nili tum ke theklong bangke purkimi ke nanglo pensenglo kapre long bangke bang khai so tum pota ke long duping lo lasila bang so long bangke nili tum Karbi Rong Saramai tumhan authority council penang pi pusita pini le bang so authority ave pin penta longle pota apply re tapi ke longle pota ta enare lo lasila son porte ni tumhan authority nai pithang da lewi lasi pini penili tungki puji bangke alang tum survey tunel pen review kurisi 1951 pen apike aphange bang tum punon pota kai sutang ana tum phan bangke normat pota hang duet pen bang so phan dak pota bang alang litum lang pamena ji je 1951 pen aphange bang alang litum